Nice one. Nice one. Score all two. Pero kayo naghihinay-hinay. Naghahanap ako ng players kanina eh. Buwas may da. Oh. Nice one, nice one. 5. Sige, diskarte. Kaya mo yan. Sige, diskarte. Yan, ganyan, ganyan, yan. Balyahin mo, balyahin mo. Okay na. Nice one, nice one. Okay lang yan. Pag pumasok naman yun, labas naman yun eh. Pag na-shoot yun, lalabas lang yun kanila bola. Paul J, hirap na hirap kay Eddie. Easy lang. Good. Bantay Darwin, bantay Darwin, bantay. Bantay Darwin, lateral, lateral na bantay. Yan, tama yan, ganyan, susundan mo. Yan, nice one, ganyan. O, box, box, box. Wow, galing naman ang... Score 14-10. Bantay Darwin. Hindi pa. Sige, bigyan mo ng low post. Sige, kung marunong ka bigyan mo ng low post. Sige, low post. Sige, bigyan mo. Darwin, bigyan mo ng low post. Ang bobo mo naman. Porten. Sige nga, salaksak. Sige, sundan mo yan Darwin, sige. Nice one. Panis ka ngayon. Siyempre babawi yan. Bawal hindi bumawi. Okay, all 16. Okay. Dribble, dribble. Sige, dribble, dribble. Dalhin mo sa ilalim. Kaya mo yan. Yan, balyahin mo yan si Paul J. Balyahin mo. Wow, catch and shoot. Score 2018. Tama ba? Score 2018. Lamang sila Paul J. Oy, ang galing naman ang ginawa mo. Nice one, nice one. Benta si Darwin, benta. Sige. Ayan, diskarte. Oh.
Depensa, depensa. O, depensa, Eddie, depensa. Darwin, depensa, Darwin, depensa. Depensa, Darwin. Sige, katawan mo.